ka na mai lotu. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Au via tukuna wale ga vei kemuni na vinaka ni Kalou mai na imatai ni nodatou vunau tou rogoca, you should know who you are. E dua na lesoni e bolei au sara. E bolei au sara ga niu kila niu yaco mada ga au dau vakacalakataka tu ga na noqu bula baleta na noqu ivosavosa. Levu na gauna da dau tukuna tu na ka e baleta beka meda rairai vakaciriloloma tu kina. Au qai kila ni neitou vulica na matai ni nodatou lesoni na mo kilai iko. You should know who you are. Au sa ni taura na kena, taura na ika tiko talatala Inosi na mo kilai iko. Au na neitou lako i Viti na macawa sa oti. Macawa ni liu sa tau tu na uca mai Sydney, tau tu na uca i ke, au sa vaka toka, Turaga, na noqu itutu vakaluvemuni, e kaya vei au na nomuni vosa, ni o yau. Kila, au qai cavuta ni vavalagi, I can trample on scorpions and on snakes. Qo e dua na scorpion, e dua na qaqo. Au sa vakatusa ni keitou na lako, na uca qo ena sega ni tau, ena sega ni keitou lai tilai tu i Sydney, keitou na lako mai yani, keitou lako sara. Au tau sara tiko mai vula, vula, vaka tu na draki mai keri. Au tau tu na uca. Okay. Keitou lako tu na siga Moniti macawa sa oti. Au vaqo, iko na uca, iko na cegu nomu tau. Io, keitou na lako ena draki vinaka. Keitou lako sobu na Siga Tabu, draki vinaka, siga Moniti. Draki vinaka na lako. Sa keitou mataka ni Moniti, au sa vakatusa, Turaga, keitou sa lako qo, neitou yaya e levu. Ni keitou kauta mada ga dua na TV. Vaqo, Turaga, ni yaya kece qo ena through. Kila, keitou mai volia yani vuli na gone, na ivola, na itina ivola, na penikau, na sharpener. Yaya vinaka na yaya ni Australia, sa vakatau ga na kena kau, na kena bi. Au vaqo, Turaga, na yaya kece qo ena kau. Na sega ni dua na yaya e tiko. E sega ni dua na yaya ena vakasukai mai. Keitou lako. Through taucoko na yaya. Ni kila na tevoro tale ga dau sasaga, e. Sa raica o koya ni sa through taucoko. Sa vaka sara ga na ka tukuna o talatala Inosi. Ko na mai ki makubui keirau karua o Josua. Koya qai kaya tiko o talatala. Koya qai vaka me show off taka o koya na nona sports shorts, na nona Nike socks, na nona Nike shoes. Koya qai vaka sports, sports. Vaka sara ga ya. Au lako. Ka ko sega na ka qo, sega ni rauti. Au vaqo, Josh, au sega tale ni via veiba. Na ka qo me na rauti iko nikua, lako lai veisau mai, lako mai. Keirau lako, keirau kauta na TV na oversize. Keirau qai mai sa, au taroga koya sara. I vei na nomu sports shorts, mai vei nomu bag? Ka ko sa dara tu i loma. Au sa dara tu i loma, me rawa ni hold-taka tu na tavasese. O koya, dua na ligana nona taga, me sa qai dra cake tu na tavasese. Au vaqo, lumequ, vosota ga vakalailai, me rawa ni tou lako i loma. Soli mai na, kila ka tiko na, ni sa da toso tiko na vosa ni Kalou, sa da, E sasaga tale tu ga na tevoro. Keitou sa lako, sa soli mai na nona boarding pass, keitou sa lako i loma. Keitou sa yaco i loma. Keitou sa mai lai tu i loma. Sa au raica noqu bag, sa ka tiko mai vei au, nodrau bag, au sa taivutaki, sa na dua vata toka, dua na ka e kune kina. Au vaqo vei rau, na cava e tu nomudrau bag? Sa na dua na ka. Ka vaqo na yalewa, nomu, ni cava na bag qo? Nei Elijah. Tu kina dua na spray. Lako na bag nei Joshua, sa keitou toothbrush, a keitou sili oti, e so na beka vaka mai India na. Ko dua na toothpaste qo, ka sa na va, kakua ni biuta na nomu carry on. Tu ko a vakaqiqi na carry on, ko na toothpaste ko na reverse na. Au vaqo, kila na gauna ko sa dodonu, ma sa dau kila tiko na cava so e. Keitou lako, keitou lako. Sa keitou vakaroro yani na, de vaqo turaga na, vata na TV, kila na TV sa ni ka vou, e. Vaqo turaga na TV qo, ena sega vakadua niu tarogi kina, se na stop taki kina. Na TV tale ga qo, na sega ni sauma kina dua na ilavo, me ra kere kavia ni dua na kena duty. Na TV qo ena curu tu ga yani na lako sara, na sega sara ni keitou na hold taki baleta na TV qo. Keitou qai sucu mai na immigration, sa davo tu ira na TV, keitou pick taka, keitou pick taka na neitou yaya. Kila na nomu sucu, e? Amen. Na nomu vosa. Praise the Lord. You dictate things according to the words that you confess. Ya na ka me tou kila tiko. Keitou kila ni sa davo tu ira na TV. Dua na trolley, biu kina na TV. Rau kauta mai na neitou bag, e tolu neitou trolley. Sa keitou lai yaco na customs, sa kila qo na vanua keitou na ka kina kevaka keitou na taro. Keitou curu yani, mataqali ka na TV ni 65 inches, sega ni curu na ka. Ka sa rau laja vei koya na kai Idia. Sega ni vakacuru mai kea na TV, baleta ni na biu vaqo ira na davo, ena spoiltaka na TV. Sega ni fit. Vakaraici koya na TV, a vakaraici keitou, ka koya o kei talia, dou lako ga. Kila na favor ni Kalou, e? Kila so na ka levu keda na dau vakawalena tu. But your words have power. Keitou lako yani, keitou sa lai tiko i Nadi. I Nadi ni sa katakata tu na siga levu, e kaya vaqo sa lidi sara ga na yaseyase. Kurukuru. Keitou me keitou qai lako sobu i Suva na siga Vakaraubuka. Au sa vaka tu qo, Turaga, keitou na lako, keitou tala na ka mo dou rerevaka. Ia keitou na lako sobu i Nadi, i vei qo i Suva, ena sega ni na mai lidi tiko na yaseyase se lutu na kurukuru, keitou tala ga na ka mo dou rerevaka, mo dou rerevaka. Draki vinaka na lako i Nadi. Au lesu tale mai na yakavi ni Vakaraubuka, draki vinaka. Sa au kele sara ga sa qai tekivu na kurukuru vata kei na lidi ni yaseyase. Siga Vakarauwai na noqu sa vakatusa, Tamaqu, o yau ni mataka. Au na lako, ena sega tale ga ni draki ca. Ena curu taucoko na noqu yaya. Lako mai. Ka sara ga na ka au vakatusa. Kila Proverbs 18:21. Life and death is in the power of your tongue, and those who love it will eat its fruits. O iko na kania tiko ga na fruit ga ni nomu vakatutusa. Kila au via kaya tale, o keda da kania tiko ga na vua ni kau ga ni ka eda vakatusa kina. Levu na keda dau raica tu ni da tamata ivalavala ca. Sa sega ni da lai lotu baleta da tamata ivalavala ca, keda da valavala ca taucoko. Ia niu sa lako sa kaya sara ga vei luvequ, kana, au sa raica ga na Kalou. Keitou lako, keitou lai lotu tiko kea na vei 6 na kaloko, keitou dau lotu kea na vei 6 na kaloko. Keitou lotu na 6 na kaloko. Sa vakavinavinaka vua na Kalou ni o koya na luve keirau ya tu mai Nadi. Ia ni keirau lako vinaka, au lako yani Suva sara, lako yani Suva sara, lako yani Suva sara. Qai vakatara na Kalou na noqu lako qo. Mo lai tiko i Nadi. Mo lai tiko na nona flight, keitou sasamaki, keitou veisautaka na Lexmark. Au qai lako mai, au sa mai kaya tiko mai ni au sa mistake koya sara. Kila na, au via vakadretaka vei keitou ni qarauna tiko na vosa da dau vakatusa. Se mani vakacava na kena dredre, o iko mo vakatusa tiko ga na vinaka. O iko mo vakatusa tiko ni rawa. O iko mo vakatusa tiko na bula. O iko mo vakatusa tale tiko ga na breakthrough. Au via kaya tiko na noda tou lesoni mai na matai ni gauna, koya na series ni ka tou vulica tiko qo, mo kilai iko, and the power that you have Ia, e dua na lesoni ya au sa vakadinadinataka sara. Au sa vakavinavinaka ni tou tekivuna, baleta au a qai calata na macawa sa oti. Au sa vakavinavinaka, vaka ga mani kea, dua na marau levu ni mai tekivuna lotu. Kakua ni tou raica na keitou iwiliwili nikua. Volatabu e tukuna lewe 2 se lewe 3, keitou sa lai. We are here on behalf of the Forbes Park Fijian Fellowship. Ni yali eso, da tiko eso. Ni keimami yali eso, o ni na tiko eso, o ni na cicivaka tiko. Au sa laveta tiko ga na Kalou. Baleta na Kalou sa rui Kalou vinaka. Se mani vakacava sara tu na draki ni reki ni noda bula. Dua na ka vinaka, da lako mada ga mai, da mai rogoca na sere, da veiwasei, da rogoca na ivunau, koya mada ga e vaka e dua mada ga na vakacegu levu e solia vei keda. Dou mai tiko, au mai wasea tiko ga vakalekaleka vei kemudou na vinaka kei na talei ni Kalou, kei na cava sara mada o keda na matanitu ni Kalou, sa vaya na kena levu. Ni business class.